Tuaj txog pem toj siab mas cov liaj mas tsuas ntav li no xwb ne. Puab zog peb sawv ntawd xauj. Ntxim liaj no mas nkam li no xwb na. Tso tau peb tsob nplej xwb os. Ntxim liaj no mas nkam tiag tiag. Cov no puav leej yog kwv tij Hmoob. Ub, ntawm no lawv yug coob. Thaum ntxim liaj tso tau ob tsob nplej xwb. Cov liaj pem toj siab no mas nkam tiag tiag. Tsis muaj kev tsheb peb nplawm tawm mus xwb. Ub, tom no mas lawv tsis paub lawv cog ib yam ntxo tsis pub npua. Zoo. Nyob zoo na, peb tuaj txog ntawm no mas zoo saib tiag tiag na. Nyob huv maiv mas tsis tshua zoo saib, tab sis saib ntawm qhov muag mas zoo saib tiag tiag na phooj ywg. Rau qhov saib tau nteb tau ntav heev. Qhov no yog lub ntxos kob choj, kuv txom no yog ntxos kob choj. Toj tej no yog lub xwm los tsev nyob tim no. Peb tuaj ntxam hov tuaj yim pem no. Tag nrho cov no puav leej yog kwv tij Hmoob xwb. Lub xwm no tod mus puag pem tej puav leej yog Hmoob tag huv tib si na. Ntawm no puav leej yog Hmoob huv tib si. Hmoob tab tom ua tsev ntawm no, Hmoob ua tsev tuav chaj na, muab av coj los tuav. Ntawd cov no puav leej yog kwv tij Hmoob, cov no puav leej yog Hmoob tag huv si. Peb los txhiv kwv tij Hmoob nyob qhov chaw zoo li no ne. Cov kwv tij Hmoob, peb cov ua ntxeev Vajtswv lawm, nco ntsoov thov Vajtswv pab cov kwv tij Hmoob nyob rau lub xwm no coob tshaj plaws li, puav leej yog Hmoob Txaij, muaj tej yim Hmoob Dawb xwb. Es peb sawv daws thov Vajtswv pab txog cov kwv tij Hmoob nyob rau lub chaw no yog qhov chaw kws no tshaj plaws hab qhov chaw kws ua no ho kuj tsis yooj yim hab. Yog ntawd thov nej pum txug, nej ho thov Vajtswv pab es kom Vajtswv khib lawv lub siab, kom lawv muaj lub siab khiav ntawm txoj kev ntseeg, es kom txhua leej txhua tus muaj feem ua Vajtswv tus me nyuam. Yog li ntawd, cov no yog ib qhov chaw kws tham zoo ua ib lub pawg ntseeg ntawm no ne, rau qhov tsev nyob tuab heev. Tam no muaj ib pawg nyob tim no, ces yog ua ib lub tua.